Төрдүс төгүлүн ыытыллыбыт быйылгы ыччат экологическай бэстибээлэ аһаҕас күрэхтэһии быһыытынан сынньалаҥ пааркатыгар күн устата барда. Манна уопсайа үс хамаанда кыттыыны ылла. Ол курдук улуус дьаһалтатын исписэлиистэриттэн турар бөҕөс, Бэрдьиэстээх нэһилиэгин ыччаттарын, устудьуоннарын Өрөгөй уонна улуус нэһилиэктэрин дьаһалталарын үлэһиттэриттэн састааптаах Дьулуур хамаандалар кытыннылар. Быйылгы бэстибээл бырайыак быһыытынан Ил Дархан граныгар киирэн 368 тыһыынча солкуобайы ылбыт. Тэрийээччинэн Бэрдьиэстээх нэһилиэгин дьаһалтатын иһинэн үлэлиир ыччат агентствота буолар. Улууспутугар экология сыла биллэриллибитин чэрчитинэн бу молодежный экологический фестиваль диэн ыччаттарга аналлаах аһаҕас күрэх биллэрилиннэ. Бу быйылгы сылга Ил Дархан гранын кыайыылаах проега ону олоххо киллэрии буолла. Бу агентство по молодежной политике, культуре, спорту тэрилтэбит инники сылларга 4-5 сыллааҕыта бу дьиэнэ тэрийбит тэрээһиннэрэ инники сылларга олус элбэх киһи кыттан дьон ыччат сэҥээриитин ылбыта. Күрэхтэһии түөрт түһүмэҕинэн барда. Ол курдук бастакыннан эриирдээх мускуурдаах квест оонньуу, онтон ханаат тардыһыы, үсүһүнэн дьиэҕэ үлэни көрүү. Манна хамаандалар Тимуровскай көмөнү оҥорбуттарын туһунан кэпсээтилэр. Ол кэннэ бөх хомуйуута, түмүккэ Сэмэн Сопрун Даниловтар айымньыларыгар ырыа ыллааһына, хоһоон этиитэ. Таабырын таайааһын, бириэмэҕэ приседание оҥорооһун инник түһүмэхтэр буолуохтара КВС-пытыгар. Онно иккис түһүмэхпитигэр домашнее задание бэриллибитэ. Биир волонтерское движение, биир тимуровскай үлэ оҥорон кэлиэхтээхтэр. Уонна онон хаарскаҕа түһэрэн, видеоҕа устан манна защиталыахтаахтар. Тулалыыр эйгэҕэ уонна айылҕа харыстабылыгар анаммыт бэстибээл сүрүн чааһа бөһүөлэк саамай кирдээх сирин ыраастааһын буолла. Манна хамаандалар сайыҥҥы күн сыралҕанын аахсыбакка көхтөөх үлэҕэ туруннулар. Бэрдьигэстээх Дьячковскай уулуссатын иккис уонна төрдүс нүөмэрдээх дьиэлэрин оннугар турабыт. Манна ааспыт сылга хаарбах дьиэттэн көһүү федеральнай программанан дьиэлэр көспүттэрэ. Ол эрэн бу көтүллүбүт дьиэлэр оннуларыгар бөхтөр-сахтар сытан хаалбыттара. Маны бүгүҥҥү күҥҥэ фестиваль кыттыылаахтара хомуйа сылдьаллар. Улуус дьаһалтатын бөҕөс хамаандатыттан сылдьар Алмаз Захаров төрөөбүт дойдубут ыраас буолара хас биирдиибититтэн тутулуктаах диэн санаатын үллэстэр. Кини бу көхтөөх оонньуу быыһыгар дьону кытта алтыһан, ыкса билсэн доҕордоспутун туһунан үөрэ кэпсээтэ. Маннык туохха мероприятиеҕа ылсыһан бастакыбын кытта кэллим. Үчүгэй бу волонтерскай дойдубут ыраас буоларын туһугар хамсаныахха наада бу. Хас биирдии киһиэхэ наада бу иһин биир. Дойдубут ыраас буолара таһаамай үчүгэй буолла Олора маннык кир оннук маннык бөх бараллаһатар иһин биир куһаҕаннык көстөр бу уулуссаҕа онно манна дьон ааһыы бэйэбит да дьоммутугар буолбакка ааһан иһэр дьоннорго эмиэ куһаҕаннык көстөр буоллар. Күргүөмнээх ырастаныы түһүмэҕин кэмигэр ыаллыы турар элбэх квартиралаах дьиэ олохтооҕо Егор Винокуров тахсан үлэлии сылдьар ыччакка көмө буолла. Егор аҕыйах ый анараа өттүгэр дьиэ кэргэнин кытары Сунтаар улууһуттан көһөн кэлбит. Үлэлии сылдьар дьону көрөн туора турбакка хайаан да көмөлөһөргө санаммыт. Олорор сирбит манна. Оҕолорум мин оонньууллар, хайыыллар. Не безразлично бу миэхэ. Үчүгэй баай тэрээһиннэр буолаллар эбит дии санаатым манна Горнайга, Бэрдигэстээххэ. Уустук кэмҥэ дьон тыйыһырбыт сүрэхтээх кэмигэр дьон сүрэҕэ хамнай диэн үөрэ саныыбын. Күрэхтэһии түмүгүнэн Бэрдьиэстээх ыччаттартан турар Өрөгөй хамаанда бастаата. 30 тыһыынча солкуобайы уонна көһө сылдьар кубогы, иккискэ улуус нэһилиэктэрин холбоһуктаах Дьулуур хамаандата 20 тыһыынча солкуобайы, оттон үһүскэ улуус дьаһалтатын Бөҕөс хамаандата 10 тыһыынча солкуобайы уу харчынан туттулар. Ону тэҥэ биирдиилээн күрэхтэһээччилэргэ анал ааттары 2 тыһыынча солкуобайдаах сертификаттары биэрдилэр. Биһиги бу Горнай ыччаттара, студеннар, үлэһиттэр буолан хамаан турордубут өрөгөйдөр диэн. Биһи дьэтээҕи үлэбитигэр «Доброе дело» диэнтэ, онно биһиги Галина Михайловнаҕа ветеран труда, ребенок войны бараммыт, ас илдьибиппит, дьэтигэр үлэтигэр көмөлөспүппүт. Бэһэ уже мустаммыт ааппытын таккуйдаан, девиз таккуйдаан, көрсөн, билсиһэн бэлэмнэммиппит. Айылҕа харыстабылыгар ураты болҕомто ууруллар кэмигэр бу курдук ыччат ортотугар ыытыллар экофестиваль тэриллэрэ тоҕоостооҕун бу күн бэлиэтээн эттилэр. Онон инники өттүгэр бу күрэх үгэс быһыытынан салҕанан барыа. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх, Үлэ күүһэ хаһыат.